Y aquí está el Ricky Ra probando la 230. Santa María Beach. Mini circuito. Pura tierra. Mauri lo entregó en sexta. En sexta le entregó Mauri, qué desastre. ¿Cómo es que hay que apretar el embrague? Ese sí. No, es el botón. La llave. Acá. Esta de acá es importante. ¿Listo? Estoy apretando. Apretá el embrague. Ahí va. Mano.